June 26 te urban local bodies la election ani ase aru candidate khan bi taikhan ward karine aim thakia khan janai dia nishina Hornbill TV pra Vikheto Sema Chumukedima Town Ward 8 BJP laga candidate ke kotha kurishe. Aibi details sabo. Hornbill TV pra Nagaland laga alag alag jaga pra urban local bodies election la candidates khan alag alag ke viewers khan ke present kuri kena tahan la aims, ambitions khan bi janai dia nishina aru bi yate Vikheto Sumi ase moikhan lote. Tai toh Chumukedima Town Ward 8 BJP pra, BJP laga under pra tai aru bi urban local bodies election te contest kuri ase. To apni mohan apni la aims, ambitions khan koine na ja gire apni poila itu ward na Chumukedima Town na, you know, any other organizations khan te hoile bi leader khan kuri kena ahia na public ke serve kuri kena ahia la ase na nai? Okay. Union khan te bishi actively participate kurina ahise aru leaders bi bukhi na ahise aru specially starting career tu hoile tu moi yate sabale youth organization thaki kena tate pra moi president bi bukhise. Ena kurina slowly slowly moi khan la nijor community laga students union, students body te etu bi join kurise, president bi bukhise, ena leaders khan bi bukhina ahi kena kam kuri kuri kena ahise. Aru in 2017, along with my friends from all the wards, we had a meeting and then moikhan meeting kurina moikhan bi Chumukedima karne ekta kam bhal kuribo kurina moikhan etu meeting kurina decision loise de eco club khulibo moikhan na. Ena na eco club khulina moikhan etia bi etu eco club tu survive ase etia bi. Ena kurina aha tu moi ketia bi enika aru politics te join hobo etu tu bisas bi thaka nai. But maybe it's a God's plan. To ena kurina thakise, ena kurina thaka tu ULB election hobole ase, 2017 pra, 2023 pra, ena kurina this year hi hobole hoi ase. To etu time pra bi moi bi olop move kuri thakise, ticket bi pabole na chances bi bishi thakise, hoile bi election hi hua nai. Ena kurina thaki na this year moi khan olop etu election la charcha ja time te ama khan kotha bi kurise friend circle khan jabo lage apni kurina moi bi move kuribo thakise hoile bi ama khan la ward leaders khan pra, colony leaders khan pra ama khan tu ekjon bi pathabo lage, ekjon hi jabo ena kurina kotha kuri thaka time te moi back kuri lise. Back kuri ne na kurina ama khan party ticket tu as a party worker, party ticket tu ama khan bi kun candidate la wave bhal ase etu sai kena party ticket taki dibo kurina discuss kuri na ama khan Sir Jacob la jaise. Ja dule to party ticket to etu candidate ke dibole napara hoi jaise. Ena kurina all of a sudden party ticket to apni lobi, moi blessing di ase kurina, moi ke blessing di na party ticket to di dina moi etia contest kuribole ase. Okay, all right. To apni la stories khan to details te huni loise. To apni main question to ki ase koile apni ward karne ki ki kuribo paribo? Itu eklai nohoile ward bi ase hoile Chumukedima town karne bi apni la bhabna ki ki ase apni jitile? Moi jitise koile to there are so many common issues like etu light problem thake, drain problem ase, rasta problem ase, problem bishi ase Chumukedima, within Chumukedima itself na. Ama la ward tu bi bishi ase. Rasta nabana jaga moi count kurina sa tu choita jaga te to ite bi kacha road ase, kacha rasta ase. Tu tate moi khan, moi jitise koile etu area khan focus kuribo. Aru moi la planning tu le to kiba planning board committee set up kuribole ase. Etu pra moikhan consultative meeting khan thakibo, collective ideas khan kuri lui kena aman colony aru ward karne ki ki kuribo lage, etu tai khan lo mili na kam kuribole ase. Etu moi individual pra jai na kam kuribole nohoi, tai khan lo mili na kam kuribo aru ki kam kuri ase etu transparency di na kam kuribole kuri ase. Acha, all right. Lastly, apni la ward members khan karne bi kun apni khan ke, apni ke vote kuribole eligible ase, tahan karne ki laga message dibole mon ase? Ekbar camera sai na tahan ke ekta direct message bi dibi. Okay, hi everyone. I would like to appeal to all the general public of Ward 8. Moi apni khan la sathi, apni khan la bhai, apni khan la bacha, Vikheto, aji election contest kuribole ase. Apni khan kuti kuti berai thakile bi, kuti kuti thaki thakile bi, ahibi. Moi khan mili na kilo kam kuribo. Eneka kurina kam kurina ami khan Ward 8 aru Chumukedima tu sundur banabo kurina sob ke appeal kuri ase. Thank you. Alright. Thank you, mohan ke kotha kuria karne. Itu thakishe mohan Mister Vikheto Sumi ke kotha kura. Tai bi, tai laga ward pra hoile bi ekta candidate hoine, charta candidate ase aru tai ekta candidate ase. Kun janai dia nishina Bharatiya Janata Party pra bi gushi ase. Tai la aims, ambitions khan bi koi dishe, ward karne ki kam khan bi kuro mon ase, itu janishe. Janai dia nishina date 26 te sob manu bi ulai kene vote kuri ne apni khan kuntu candidate apni khan karne sobse bhal represent kuri kene apni khan la ward te development anibo paribo, itu khan karne bi ulai kene vote dile bhal hobo koi ne ekta message janai di ase. Moi reporter Kekresenyu Kehua with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Chumukedima.